Bapadah rinjing lah tumbus, panci lah buntus, apa-apakah intinya orang kada hendak lagi aneh. Sabar cinta ditolak, jalan langit bertindak. Itu orang ini parai lalu cinta ditolak, dukun bertindak. Maka datang ke wadah dukunnya jangan ada babini. Itu luput ngarannya minta doa nak itu. Orang minta doa hendak babini itu orang nambah bini. Kalau perlu lawan nang banyak bini. Itu orang. Yalah, itu masuk ada. Nah, kamu hendak mengaji sugih lawan orang nang sugih. Dia mengaji sugih nang didatangi orangnya miskin pada seorang. Itu kada sesuai lawan fakta dan realita. Game kawan kayak itu. Akhirnya ujar raja nih Bapak Pander. Ikam bila hendak lawan anakku cari akan mutiara nang berwarna-warni. Mah tuh uyuh bener pian. Mutiara tuh cari nang putih kan lapah. Ini disuruh berwarna-warni jumlahnya sekian-sekian. Nah paham jala sekian-sekian dah. Paham jala. Mau ulun ini sebujurnya kada bisa kong bahasa sekian nang kayak itu tuh. Cuman kata-katanya sekian-sekian kayak itu nah. Allah. Nah akhirnya umanya bilang hendak tetangis umanya hantoh aja umanya. Napa atau jaku juga bintai orang larang-larang hapok temuha kada mae. Pokoknya ulun dasar serius hendak anak raja nih. Kayak apapun caranya ulun cariakan mutiara itu. Jauh umanya aku kedompat campur lagi sarahmu aja lagi dah. Mudahan kabul hajatmu. Akhirnya si lalaki ini tadi tulak ke pinggir laut. Kan mutiara andakannya di bawah laut. Akhirnya tulak ke pinggir laut. Apa nang dibawanya ke pinggir laut? Bukan peralatan untuk menyelam nang lengkap kayak para penyelam tuh. Kada, cuma membawa sabuting gayung. Sabuting gayung ya ibarat nang kayak cucut tadi tah. Kayak cucut tuh gandalnya tadi gayungnya. Itu jadi bawa. Bismillah ya Allah. Mulai hari ini ulun hendak menguras air laut sampai kering supaya mutiara bisa ulun kumpulakan. Bismillah tuh anu terus timbanya buangnya. Bayangkan pian kayak bubungulan gawiannya nek. Tapi serius lah ini. Allah tuh melihat keseriusan seorang hamba. Allah melihat itu. Ketika sudah sehari berlalu, tiba-tiba hari berikutnya ada binatang laut nama ngaluar. Gonol binatang laut nih, model kayak iwak. Parakinya bepandir, binatang laut nih tadi bepandir. Oh toh di binatang laut. Kenapa diulah? Aku di sini wakai, mana iwak nih? Aku wakai di sini hendak manimba banyu laut sampai karing. Ujar iwak pastilah karing. Ada tahu urusan. Pokoknya bila kada karing, kok kada boleh. Wah ci iwak nih. Melihat raut wajah, tatapan mata serius orang nek busiah iwak dikabulkan Allah Ta'ala bujuran karing kayak apa kami hidup di laut matian kami iwak. Saat itu tuh iwaknya bisa berpandir jadi inya paham kadang nang kayak nang wamakali itu nah kadang nang kayak itu bang. Nah akhirnya iwak ini bapadah apa gerang naik kem cari jar si lelaki tadi ulun cuma mencari mutiara jumlahnya sekian-sekian nang berwarna-warni itu aja kah itu aja nang ulun kehendaki ayo haja iwak barena aja sudah jangan lagi ditimba banyu laut toh aku melaporkan ke bos dulu jadi bawah laut tuh ada aja parah mati bupatinya bupatin ya rabbal alamin. Pada malam hari ini kita bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian riwayat hidup orang yang tidak asing lagi karyanya di telinga kita yang mengarang Maulid Simtut Turor atau yang mengarang Maulid Habasyi yaitu Al-Imam Al-Wali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi ini dilahirkan pada hari Jumat tanggal 24 Syawal 1259 Hijriah atau bertepatan dengan 1839 Masehi
di desa Qasam, Hadramaut, Yaman Selatan. Habib Ali ini terlahir dari pasangan yang saleh dan solehah. Abah Sidin namanya Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sedangkan Mama Sidin Hubabah Alawiyah bintil Habib Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Sebahagian besar orang-orang sukses itu Bapak Ibu dipengaruhi oleh keturunan. Sebahagian besar dipengaruhi oleh keturunan. Jadi kalau kita melihat orang-orang sukses, orang-orang hebat, itu memang mama abahnya hebat. Kalaupun mama abahnya ini orangnya kada tapi hebat, pasti ke atasnya lagi ada orang hebat. Dan itu kada kawa dipungkiri. Sejarah menyebutkan orang-orang besar rata-rata turunan orang hebat. Coba aja kita teliti. Karena ada istilah dari ulama kita, manjalas janas. Manjalas janas. Siapa nang rancak sakadudukan akhirnya kayaknya sejenis. Itu nah. Orang nang sakaturunan itu biasanya mempengaruhi benar itu. Mempengaruhi benar. Walaupun kada sabarataan orang sukses dipengaruhi oleh keturunan. Banyak kayak orang kada keturunan napa-napa jadi orang harat. Banyak kayak abahnya bungol, umanya tambuk. Bisi anak pintar benar, mau aja. Abahnya ahli maksiat, umanya pun kada salehah, tapi bisi anak saleh, mau aja. Semuaan itu kada denang kada mungkin, karena Allah Maha Kuasa. Barataan mungkin terjadi, bisa terjadi. Cuma rata-rata orang hebat itu bila keturunan harat, hasilnya harat juga. Nah, karena biasanya yang paling mempengaruhi itu kan faktor lingkungan. Kalau mama abahnya orang baik, maka otomatis anak ini digiring kepada kebaikan. Nah itu. Dan itu sudah terbukti. Terbukti biar. Bila lingkungan di rumah kita tuh dasar kada baik, anak kita itu kurang lebih kelakuannya lawan kelakuan kita nan tuha-tuhanya. Coba aja lihat aja, buktikan aja, nggak ada percaya. Jadi lingkungan tuh sangat berpengaruh, lingkungan di dalam rumah maupun lingkungan tetangga-tetangga. Nah makanya Nabi itu cilai menyuruh dalam hadis tuh nah aljar obladar ya Nabi. Cek lingkungan pian hanyar beulah rumah. Di mana hendak batajak rumah, cek lingkungan. Lingkungan orang baik apa kada? Mun lingkungan tuh kada baik diukur lawan kita. Mun kita nih bisa mempengaruhi lingkungan, bagus saya betajak di situ. Artinya kita nampacang merubah lingkungan itu. Misalnya lingkungannya sakampungan mau tal kacubung, misalnya. Tapi barakat kita ada di situ, ampe orang mau tal kacubung, bagus ke itu. Tapi mun kita ukur diri kita nang malah bisa tapangaruh, lebih baik jangan betajak di situ. Jangan berdiam di situ. Baik berdiam kalain aja. Cari lingkungan orang-orang soleh. Makanya di antara tanda keberuntungan itu disebutkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, min sa'adatil mar'i, di antara tanda keberuntungan yang disebutkan beliau dari 5 tanda, wajiranuhu solihin, baisi tetangga baik-baik, baisi tetangga soleh-soleh. Itu maulah kita jadi orang beruntung. Habib Ali tumbuh di lingkungan orang baik. Abahnya baik, umanya baik. Abahnya alim, mamanya alimah. Alim bujur. Sehingga kalau anaknya jadi orang alim, wajar. Tapi ya ingat tadilah, kada sabarataan juga orang nang keturunan orang biasa, kada kawa alim, kada kayak itu juga. Karena sifatnya ilmu nih, pada dahuluan mengambil. Siapa cangkal, siapa rajinan, tugul dapat banyaknya manjada wajada nih. Bilanya tugul dapat tak, bilanya kada tugul biar anak orang alim aku menghadang ilmu transfer hajajar tatapai bisa kada alim juga. Nah ianya tuh behimat nuntut ilmu tuh behimat gitu nah. Bila manjada wajada, bilanya bujur-bujur sungguh-sungguh pasti dah dapat ilmu kah apakah asal bujur-bujur dapat tak. Ya lalakian namanya sahibiniannya. Karena inya bujur-bujur wani serius datanginya umanya abahnya.
ulun serius jaman anak pian jeh nyembeba napa kawanian mo bedatangan anak kok kadeda aja bepukuane bener ada lo kisah nang kayak to ujuran ada cerita nang seperti itu to karena saking handaknya inyawan binian to kada alang-alang pian anak raja nanti handaki ini kejadiannya zaman bahari zaman Bani Israel anak raja dihandakinya pokoknya raja ulun kadada lagi handak wan bibinian lain anak pian haja na ulun handaki seorang miskin jangan artinya nang keturunan orang bedahi dahi haji bilang hendak ada kelihatan nang dihigannya kebanyakan dahinya banyak rupanya bawa kopi ya kuning iya berapa tasiden dia sampai dah kelihatan deh seorang nih miskin pak bu tidak ada lalu berduit gawian kada jelas jurang napa gawian tidak ada gawian begawi bila ada berenai kayak apa nenek ada jelas gawian mahanda ke anak raja uja orang tuha bahari napa yang itu napa yo sambetannya yo orang susah nih mahanda ke orang sugih itu napa nah tahu pepatah parah mati itu ada matiwan kalau ong ngejurang napa orang menyambet tak ada sesuai wan keadaan orang tuh diukur awak nih kada tapi berduit apa bahan ke anak raja cuma raja nih ngaran rajanya baik lah rajanya nih baik saat itu datang nang miskin deh tadi jadi jer umpanya padahal raja ulun raja sudah sadang juga memadahi anak ulun nih sadang memadahi artinya jangan mahandaki anak pian tatap inya mengaras ulun sampaikan naik maksudnya supaya kabul hajatnya aja raja amun inya bujuran hendak lawan anak kok ada pakan kasih dek dipanggil lalaki itu tadi bujurkah ikam hendak lawan anak kok iya raja bujur sanggupkah ikam menuruti persyaratan-persyaratan yang kami pinta sanggup apapun nampian pinta ya raja nenek aneh barangnya nenek apa raja persyaratan dari pian sambat aja ulun siap mengabulkan raja ini sudah paham dah mun aku nyambat nyata ini kata kau ngabulkan di hadapan nenek cara penolakannya tuh halus raja kan kada hendak peminan tuh nang kada jelas nang ini kada hendak juga cuma menolaknya dengan cara halus dipintai jujurannya larang-larang nah kan sama tuh kita lagi aneh kita tuh berdatang kan binian orang kada hendak ada kita jadi minantonya napa-napakah alasan bapak dah rinjing lah tumbus panci lah buntus apa-apakah intinya orang kada hendak lagi aneh sabar cinta ditolak jalan langit bertindak itu orang ini parai lalu cinta ditolak dukun bertindak maka datang wadah dukunnya jangan ada bebini itu luput ngarannya minta doa nak itu orang minta doa hendak bebini itu orang nambah bini kalau perlu lawan nang banyak bini itu orang itu masuk ada nah mau hendak mengaji sugih lawan orang nang sugih di mengaji sugih nang didatangi orangnya miskin kada seorang atau kada sesuai lan fakta dan realita game kawan kayak itu akhirnya ujar raja nih Bapak Pander ikam bila hendak lawan anakku cari akan mutiara nang berwarna-warni mah tuh uyuh bener pian mutiara tuh cari nang putih kan lapah ini disuruh berwarna-warni jumlahnya sekian-sekian nah paham jala sekian-sekian dah paham jala ulun ini sebujurnya kada bisa kong bahasa sekian nang kayak itu tuh cuman kata-katanya sekian-sekian kayak itu nah. Allah nah akhirnya umanya bilang hendak tetangis umanya hantoh aja umanya napa atau jaku juga pintai orang larang-larang hapok temuha kada mae pokoknya ulun dasar serius hendak anak raja nih kayak apapun caranya ulun cariakan mutiara itu jauh-jauhnya aku kan dompet campur lagi sarahmu aja lagi dah udahan kabul hajatmu
Akhirnya si lalaki ini tadi tulak ke pinggir laut. Kan mutiara andakannya di bawah laut. Akhirnya tulak ke pinggir laut. Apa yang dibawanya ke pinggir laut? Bukan peralatan untuk menyelam nang lengkap kayak para penyelam tuh. Kada, cuma membawa sabuting gayung. Sabuting gayung ya ibarat nang kayak cucot tadi tah. Kayak cucot tuh ganalnya tadi gayungnya. Itu jadi bawa. Bismillah ya Allah, mulai hari ini ulun hendak menguras air laut sampai kering supaya mutiara bisa ulun kumpulakan. Bismillah tuh anu terus timbanya buangnya. Bayangkan pian, kayak bubungulan gawiannya nek. Tapi serius lah ini. Allah tuh melihat keseriusan seorang hamba. Allah melihat itu. Ketika sudah sehari berlalu, tiba-tiba hari berikutnya ada binatang laut nama ngaluar. Gonol binatang laut nih, model kayak iwak. Parakinya bepandir, binatang laut nih tadi bepandir. Oh toh di binatang laut. Napa diulah? Aku di sini wakai, mana iwak nih? Aku wakai di sini hendak manimba banyu laut sampai karing. Ujar iwak pastilah karing. Kada tahu urusan. Pokoknya bila kada karing, kok kada boleh. Wah, ji iwak nih melihat raut wajah, tatapan mata serius orang nih. Busiah ji iwak dikabulkan Allah Taala. Bujuran karing kayak apa kami hidup di laut? Matian kami ji iwak. Saat itu tuh iwaknya bisa bepandir. Jadi inya paham. Kadang nang kayak nang wamakali itu nah kadang nang kayak itu bang. Nah akhirnya iwak ini bepada apa gerang naik mencari jar si lelaki tadi ulun cuma mencari mutiara jumlahnya sekian nang berwarna-warni itu aja kah itu aja nang ulun kehendaki ayo aja iwak dari aja sudah jangan lagi ditimba banyu laut toh aku melaporkan ke bos dulu. Jadi bawah laut tuh ada Jawa Rahmati bupatinya. Bupati bawah laut. Bupati bawah laut ada wakil, ada asisten-asistennya kan. Camat pembekal ada Jawa bawah laut tahan. Bubuhannya atau bubuhan si Otan. Nanti teran 7 hari cinta. Nah akhirnya iwak nih laporan ke bos. Bos, di atas tuh nah ada orang hendak menimba laut. Ulun khawatir bos saya, dilihat muhanya ini serius. Ulun khawatir Tuhan mengijabah kehendakinya. Pas dikaringakan Tuhan kayak apa kita hidup di bawah laut nek? Jaraja baik baru rugi sedikit pada rugi banyak. Jaraja iwak nek. Napa kehendaknya? Minta mutiara nang warnanya kayak ini jumlahnya seini atare jaraja. Atare karena di padang iwak tuh banyak anunya. Di sini andakannya tahonya berataan. Keluarlah iwak tadi keluar membawakan mutiara itu. Dibawakan. Nah pemuda kami bawakan sesuai permintaan ikam. Bulik lagi ikam ampeh nimba laut jadi ampeh juga dapat dah kok bapak lagi berarti timba behimat maka sehlah waklah aja jangan lagi ikam kayak ini kalawan ji iwak memuyaki kami nang di laut nih nek gair kami akhirnya bulik inya ke rumah bulik mak doa pian kabul ini mutiaranya ini jumlahnya mak jumlahnya mana toh kau dapat mana kau dapat ayo hama pokoknya barakat sungguh-sungguh akhirnya dapat ayo mak kita datang ke wadah raja kita nikahi anak raja tuh akhirnya datanglah mamanya wahai baginda raja kami datang ke sini ingin melamar anak sampean apakah persyaratannya sudah cukup ya raja dengan bangganya raja pasti ada ya raja sakalnya diungkayakan mah dada raja di marigep nah ya raja dah kau bekuling lagi aku menangka ini persyaratan semuanya dilengkapi oleh calon mempelai lelaki akhirnya dinikahkanlah pemuda itu dengan anak raja kawin jadinya kisah ini ada di dalam kitab Nawadir bukan kisah lelucon cuma pernah difilmkan di TPI si Entong film si Entong jadi Entong tuh suah menimba laut lah bacaannya manjada wajada itu ditimbak keluar putri duyung anak napai kemtong aja anak mutiara atarakan putri duyung itu kisahnya di dalam kitab dipilih makan orang sekilas kayak dongeng tapi ada pelajaran berharga apa pelajaran berharganya bila bujur-bujur pasti dah dapat nah itu apa aja tak bila bujur-bujur pasti dapat
asal bujur-bujur aja mau aja dapat. Mun nyanang angkal-angkal nah tuh ada nyaman itu. Angkal-angkal tuh ada nyaman. Jadi serius gitu nah, jangan angkal-angkalan, jangan. Jaka ibarat hendak memanjangi, panjangi sakakale. Kayak itu orang, jangan angkal kayak itu nah. Ulun hendak batakon nun bibinian nah. Pian hakon panjang tapi kada masuk, atau handap tapi masuk. Nang mana hakon cal? Handap tapi masuk, panjang tapi kada masuk, hakon nang mana? Biniku hakon panjang tapi masuk. Jar biriko aja. Itu kada nyambung lalu loncar mah. Ya betul. Nah, itu bagaya aja Bang tadi tak. Sama binian tuh barang ajanya. Yang penting masuk je binian. Itu ya sudah. Maksudnya caramah. Ini otak layau nah. Maksudnya caramah itu nah. Jadi Habib Ali ini alhamdulillah beliau tumbuh di lingkungan yang sangat agamis, akhir bisa mencetak beliau menjadi orang saleh. Nah kemudian kesuksesan Habib Ali ini ibu-ibu yang paling berperan mempengaruhi Sidin, Mama Sidin yang paling berperan. Jadi Abah Sidin ke Makkah meninggalkan jadi mufti di sana, yang paling berperan itu Mama didik. Nah itulah untungnya kenapa bila anak tuh masih beisi mama insya Allah terlihat bahagia. Bila anak beisi sih terlihat bahagia. Bila anak tuh duplikatnya. Jadi bila anak tuh, nah ya teman tadi, ya kayak itu kalau duplikatnya tadi. Bila anak tuh aja, bila anak tuh masih ada bisi umat, masih bahagianya, masih kawan dididik, masih kawan diperhatikan. Amun umanya kadada lagi, ya nang bahasa kampung kami itu hancur pabarasannya. Bila umma mate hancur pabarasannya. Mun abah tahu abah kayak apa? Tumat malacong, apalagi bini kadada. Bah, lacong-lacong tuh pang. Apalagi orangnya iman dasar kada kuat, manja blay bali-alih. Kada sawat mendidik anak lagi, tapi kalau bibinian masya Allah tugul mendidik anak. Bibinian tuh masya Allah. Bahkan nih bolah ada padilat lah bibinian janda nang mati laki. Ini nang mati laki. Tapi kemudian rela mengorbankan masa inya hendak balaki itu, dikorbankannya untuk anaknya. Itu bibinian bila inya mati kaina mudil kayak hendak menyilip lawan Nabi kita. Nabi kita itu kan pendahuluan masuk surga, tapi ada kayaknya di belakang nih hendak menyalip lawan Nabi. Sekali dicek bibinian. Nah, apa amalannya lagi di dunia? Ketika lagi di dunia itu inya nih mati laki. Padahal waktu itu masih kawa balaki, tapi dikorbankannya waktu balaki itu demi mengganalkan anak, mendidik anak sampai sukses. Adalah binian kayak itu. Ada boy. Lakinya mati lawas sudah. Kada sing laki-lakian. Jaka hendak balaki kawa pasti payo karena bungas. Di atas standar lagi kabungasannya. Tapi beliau rela mengorbankan itu untuk mendidik anak. Itu pian hendak masuk surga kan hendak menyelip Nabi. Itu tah. Ya banyak binian nang kan nang kada tahan kayak itu nah. Tapi ala kulli hal tergantung keadaan masing-masing. Lamun memang perlu balaki, artinya kada kawa kada balaki ha. Apa susahnya kayak itu nah. Cuma bila hendak balaki itu cilai ngatakan masa iddah tuntung-tuntung maitung. Kayak orang mati itu kan 4 bulan 10 hari lah. Nah 4 kali suci itu. Ya itu jangan asal-asalannya hanya sebulan bah laki mati kawin dah. Kawin jurang napa cel belum habis masa iddah. Habis deh jesiden. Mulai mana jurang pian maitung? Mulai laki ku garing sudah kehitung jar. Dasar bungol jurang. Nah, itu ngarannya beniat benar hendak belaki. Jurang kenapa maka dihitung mulai garing ja lakiku kada soh bongkosi aku aja. Benang bacari aku jadi ku anggap kada belaki ya jangan kada kawa kayak itu kada kawa. Hukum tuh kada kawa di otak-atik. Nah, itu makanya hati-hatilah bibinian. Hendak belaki ha cuma bujur-bujur maitung masa iddah tah. Pian tuh diperjelas dicerai laki kada. Mun sudah dicerai hanya ada masa iddah.
mun kadada dicerai kada mau pang beidah. Makanya hati-hati itulah, hati-hati bujur itu. Lalakian nih gen kada kawaja asal-asal kawin. Lalakian nih lalakian nang kada kawa asal kawin tuh lakian nang bininya 4 tapi aktif berataan. Paham lalakian? Artinya orang tuh mau ditakoni berapa bisi bini 4 jar. Lakian kan jatahnya 4 nih sudah mentok. Karena kalau ditambahi lagi, tapi liur lalaki ini hendak babini pulang. Padahal sudah 4 bisi bini. Itu kada kawa babini, mun kada sarak dulu seikong. Sarak seikong kawalah hari ini menyarak esok langsung kawin. Kada kawa. Karena bila talaknya talak rojai, talak 1 atau talak 2 itu masih kawa babulik. Berarti lalakian ini masih terhitung bisi bini 4. Boleh inya hendak kawin ketika iddah bininya nang dicerai tadi sudah habis, hanyar kawa kawin. Lalu ada istilah kebelajaran fikih rajin lalaki beiddah ya. Dah lalaki itu ada beiddah. Cuman karena rumusnya nang kayak itu paksainya mau umpati iddah bininya. Bila iddah bininya habis, hanyar inya kawa bebini juga. Nah kecuali talaknya talak bain, talak 3. Misalnya inya bebini 4, kahandakan bebini pulang deh. Lalu seikong ditalaknya, tapi langsung talak 3. Bepandir nyawan bininya, ika mumanya eko talak 2,5 janya. Kayak apa tuh hukumnya tak? Dalam kaidah fikih bila menyambat angka lalu ada labih maka jatuhnya ke angka berikutnya. Jadi bila menyambat talak 2,5 lawan bini jatuhnya talak 3. Bila menyambat talak 1,5 jatuhnya talak 2. Bila menyambat talak 1,5 berarti talak 1 tak. Hati-hati betul talakan tuh. Ada gegempang anin tak. Akhirnya misalnya ditalaknya oleh lakinya kehendakan kawin. Kemanya joko talak 3. Jatuh talak 3. Nah itu kawainya kawin langsung. Karena talak 3 itu kada kau lagi babulikan. Cuma naudzubillahi min dzalik lah. Talak 3 itu memang berat dan bahentu biasanya. Talak 3 itu bahentu. Banyak orang nak imbah talak 3 itu miang berdua. Akhirnya rancak betamuan, getal pulang hendak babulikan. Kada kawa hendak babulikan mun kada ada muhallil. Muhallil itu artinya ada lakian nang mangawini bini seorang ni tadi. Kawini dulu, maka tuh harus mencucok nih tak. Bila kada dicucok kada kawa. Harus itu dirasai dulu. Bah dirasai dicerai, habis masa iddah hanyar kawin basawan seorang. Busiah nyaman nang dudi pada seorang. Nah lo kada hakon malah pasai, kada abahnya aja aku udah hendak lagi kawin menikam jar. Nah ada nih aja jar. Nih, napa ada mencumoy dago. Nah, jangan kayak itulah. Naudzubillahi min dzalik. Jadi Habib Ali ini mama sidin nang mendidik bujur-bujur benar. Habib Ali terkenal sebagai orang yang sangat mencintai Nabi Muhammad. Sampai beliau setiap hari menginginkan berjumpa bertemu dengan Nabi Muhammad. Itu taruh sidin. Dan Habib Ali kemudian menyusun maulid yang kemudian maulid ini bisa menjadi jalan untuk umat Nabi Muhammad lebih dekat kepada Nabi Muhammad. Paham kada paham bila membaca maulid Habsyi itu ada rasa cinta yang kuat untuk Nabi Muhammad. Rasa-rasanya tuh kayaknya kita tuh hati ini rasa marawan gitu nah. Rasa parah wan Nabi Muhammad. Padahal kita kada ngerti kada mengerti kada kisahnya. Tapi berkat daripada nang mengarang ini orang wali besar yang sangat dekat dengan Nabi Muhammad, akhirnya Habib Ali tersebut karangan Habib Ali itu Maulid Habsyi tersebut bisa menjadi wasilah kita lebih dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Ali ini orangnya pemurah. Habib Ali setiap hari menyediakan 150 porsi untuk orang-orang nang dijamu sidin. Buhan santri, buhan penuntut ilmu itu dijamu sidin 150 sehari. Kita di kampung itu aruhan leh. 150 itu bisa yasinan. Mahawal, binian baburdah rejan 150 hikong orangnya. Sidin hari-hari itu biasa aja. Bahkan Habib Ali itu pernah dalam masa kurang lebih 3 bulan menanggung 3 kampung. Makanannya 3 kampung itu ditanggung sidin, baik manusianya maupun binatang ternaknya. Semuaan Habib Ali menanggung. Berarti sugih kada Habib Ali nih? Sugih. Makanya jar Kiai Hamid Pasuruan, Habib Ali Al-Habsyi itu menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat diistilahkan di kabinet
kabinet kepresidenan, Habib Ali itu menempati kedudukan Sri Mulyani. Ibu Sri Mulyani yang diangkat oleh Pak Presiden Prabowo sebagai Menteri Keuangan. Wah iya pian. Habib Ali itu ahlinya. Jadi di muka bumi ini banyak Tuhan menempatkan tempat-tempat bertawasul nang sapisial urusan duit. Di antaranya ya Habib Ali nama ngarang Maulid Habsyi ini. Sidin sugih. Makanya orang yang baca Maulid Habsyi biasanya sugih. Orang yang rutin mengamalkan Maulid Habsyi biasanya sugih. Fakta nang berbicara. Habib Anis di Solo sugih. Abah Guru Sakumpul sugih kada. Guru Danau kamana-mana bawa Maulid Habsyi sugih kada. Sugih. Cuma mulai susah juga bahari. Mulai susah kada mau apa langsung sugih. Hanya nyamanan hidup kayak itu. Orang sukses itu perlu proses. Jangan mimpi jadi sukses kalau bisanya cuma protes. Itu. Jadi orang-orang susah mulai dulu tuh kayak Guru Danau tuh susah bare. Bejual rambai jasiden aku di pasar suah. Bejual macam-macam. Mulai bapispa bahari berdakwah. Sampai kawan nukar mobil Krista. Sampai kawan nukar kemudian Innova benaik jadi Alphard, Velfire dan lain-lain sebagainya. Rumah ulin sebukuan. Ulin sabukuan, anak berataan diulahkan ulin samuan, mobil berataan ditolakakan haji anak berataan. Sugih apa nanti pingkot disiden Maulid Habsyi, kamana-mana Maulid Habsyi. Karena nang diparak ini Menteri Keuangan, ya otomatis nah nyaman diuluri duitnya. Nah kayak itu tah. Ada Tuhan beisi nang orang spesialis nang kayak itu tah mau urusiakan ekonomi umat ngarannya. Ngan alhamdulillah kayak itu tah. Nah malam ini kita membaca manakib Habib Ali. Nah mudahan barakat sidin kita ini berduitan barataan. Mudahan sugihan barataan. Nah itu harapan kita tuh. Ada jadi spesialis itu dibagi Tuhan sudah nang ini spesialis maulah orang bertobat. Jadi bila orang melihat sidin langsung tobat, langsung menangis. Ada orang-orang nang kayak itu. Ada nang bila dilihat muhanya tuh orang langsung hilang masalah. Ada orang nang kayak itu. Spesialis di andaki Tuhan. Ya nang kayak kami ini bang spesialis juga. Bila balilang tarajak sini. Ini bang sudah nih, Master of Lelang Kalimantan Selatan. Master Lelang Short Kalimantan. Ada kegempakan. Tolak jadi ustadz, bulik jadi hantu. Biasa ada sidin nang itu tak. Itu slogan sidin dan nang itu. Tulak aja datang jadi ustadz bulik jadi hantu. Biasa ada sidin kayak itu. Ya alhamdulillah ada pelengkap alam nang kayak ini. Ya, jangan tidak ada lengkap Allah Taala maulahan ada nang kayak itu tah. Orang kayak sidin ini bagus belilang kayak itu. Ancap. Melelang tuh ancap daripada nang dari untuk berapa waktu tabuang? Ini kada berapa? Ya. Julung. Berapa? Julung. Itu tarosnya nyaman lakas tuntong. Sekali dua, sekali tiga angkatnya bapak. Julung. Iwak julung. Kayak itu kan sidin. Ya teknikalnya beliau deh. Makanya ya master lah bisa kita juluki master lelang kayak itu. Ya, ahli bener kayak itu. Nah. Kalau Pak Jokowi kan master politik sidin. Kalau ini master lelang kayak itu. Nah. Ya itu bang. Ada ulun ini kan ada napa-napa. Bila orang mahiyau datang, orang kada mahiyau goreng, itu bang. Pahala pak. Nah itu bang. Jadi Tuhan tuh membagi sudah masing-masing aja, masing-masing ada keahlian masing-masing, ada skill masing-masing, ada kebisaan masing-masing, ada keterampilan masing-masing. Itu tanda Tuhan Maha Kuasa. Nang kakak itu tuh jangan dihahangkopakan, jangan dihahangkopakan. Lo kowe kena misalnya pian mahangkopakan aja uas kayak ini juga guru yanor kayak hangkopakan berdua lah. Kayak itu ngarannya ma'adu domba la yadkhulul jannatan namam. Orang ma'adu domba tuh kada mau masuk surga. Dah mau orang tuh lihati nilai positif orang tuh di mana. Jangan baitihi orang tuh kesalahannya aja. Nya ada nah hadir ke majelis, nonton di YouTube. Apa nang dijagai bila gurunya tak salah. Inya kadang cari kebenaran, nang salahnya nang dicek. Karena bila dapat guru tuh tapalatek salah langsung ditataknya, diviralakannya. Nah kayak itu tak. Padahal siapa nang kawa menjamin guru tuh pasti kada tak salah. Udah ada nang kawannya guru bisa tak salah. Guru lain nabi, guru lain rasul bisa tak hilap. Baca hadis bisa tak tinggal.
baca Quran bisa tapa huruf, inya manusia lain kayak nabi, mun nabi dia bisa salah, mun kayak kami ini salah wajar ya lah, karena memang manusia biasa kayak itu orang. Nah, jadi Habib Ali ini pemurah benar jelas. Nah maka dari itu ulun mahimbau ulun pian berataan majelis ni gawi bersamaan. Ajar nang guru tadi, jar guru uas tadi mulai nol bersamaan bakungkuon di orang kalua. Bakungkuon tuh bahasa buhan pian batuturukan. Nah baku kumpulan tunggal di kita ngumpulakan. Jadi maki pas angin sutingannya ini masalahnya. Ini pang masalahnya nah ini pang sebut tingkatnya makanya awak ini bina basah nah. Ya itu pang kena bisa aja Pak Rahmadi mikirakan ya lah. Bisa aja tak. Itu di sana 1, 2, 3, 4 kan 5, 6 nah itu paling kada bunjo-bunjo tuh 6 paling kada itu tambahannya di atas. Ini soteng kan nang menggaya ada nang betimbakan aja nang kayak AC tah. Nah nang balamari itu nah bujur pemajelis tuh perlu nyaman jangan nang artinya jangan kalah lawan nang lain-lain toh harus nang dingin juga toh. Nah itu jadi Habib Ali itu pemurah, ayo kita belajar jadi orang pemurah. Kada kawa sedikit banyak, ada kau banyak dikit, cuman Nabi itu paham dah umat nih kada wani mau unjuk banyak. Makanya Nabi berpandir la tastahyu min i'ta'il qalil, ikam jangan supan menyumbang nang sedikit ya Nabi. Nabi paham karena karakter manusia tuh bila nyumbang pasti sedikit, jarang hakon banyak. Ulun batakon pian ada duit 5.000 wan 10.000 nang mana pian sumbangkan. Jujur aja kada usah ngerampot. 10 5.000. Nah, di mana-mana kayak itu. Jarang ada yang membuat 10 tuh meninggal 5.000 di kantong, jarang, pasti 5.000 jadi korban. Cuma anehnya manusia bila rajakinya makin bertambah makin pamalar. Ini lucunya. Asalnya berduit 15.000, wani nyumbang 5.000. Pas berduit 17.000, berapa yang disumbang? Nah kan aneh. Waktu 15.000, wani 5.000. Pas berduit 17.000, kenapa 2.000? Kan aneh nah kayak itu papancilannya jahan. Papancilannya aja itu Pak. Udah manusia tuh kayak itu. Makanya ulun simpulkan duit yang paling banyak membawa orang ke surga tuh 3 gambarnya. 3 nang kayak 1 Kapitan Patimura atau Cut Mutia Saribo lah. Mbah itu Pangeran Antasari 2.000 atau Muhammad Husni Tamrin. Nang ketiga Tuanku Imam Bonjol atau Dr. Idham Khalid. Nah itu tuh nih nang 3 nih paling banyak maulah orang ke surga gambarnya. Amun Insinyur Juanda Halin, ngerti lah Halin, jarang. Soekarno Hatta makinnya cek aja pian, cek jadi celengan toh. Aduh usah kenapa-napa. Hari Jumaat tuh cek aja. Survei membuktikan sudah. Cek hari Jumaat kaum beitong ITH adalah Soekarno Hatta buat. Basapai 2.000. Bahkan artinya nang malaikat nih hafal dan nyata aja malaikat 2.000 dah, tinggal nulis aja lagi berdahulu dah. Moha 2.000 hafal deh malaikat. Nah itu cuma alhamdulillahnya mau nyumbang. Yang penting hidup jangan pamalar. Orang pamalar kada mau soleh pian. Orang pamalar hidupnya kada mau baik. Nah itu. Jadi kita turuti Habib Ali lah. Nah itu nah ulun sampaikan mudahan manfaat, mudahan ada berkahnya. Barakat Habib Ali mudahan kita sugihan berataan. Anak cucu kita sugihan berataan. Sugihnya nama ulah kita pemurah. Sugihnya nama ulah kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.